Am ass-a, selleɣ-asen akk qqaren-d tafsut taberkant n Yimaziɣen. Ayɣer nekni am ass-a tafsut-nneɣ mačči d tazegzawt? Di tazwara a mmi, nekni nesɛa snat n tefsuyin, yiwet n Yimaziɣen, ma d tayeḍ d taberkant, mxalafent di kullec, ḥala di lmerta, d tayri n ugdud i uẓar-is azedgan, aẓar-is amaziɣ. Ihi, sel-d a mmi, akken ad ak-d-ḥku d acu d tafsut n Yimaziɣen d tefsut taberkant. Ayen iwumi neqqar tafsut n Yimaziɣen, ad nuɣal ɣer deffir alamma d meɣres n useggas n 80, asmi iruḥ Dda Lmulud At Mɛemmer ɣer tesdawit n Tizi Uzzu akken ad yexdem asarag. Acu d asarag am ass-a? D timlilit tussnant neɣ d la conférence akken ad d-yemmeslay ɣef wedlis-ines Poèmes kabyles anciens neɣ Isefra n Leqbayel Iqburen, maca ur d as-ǧǧin ara. Dɣa inelmaden yeqqaren dinna rfan, ur bɣin ara ayagi. Imiren i d-yebda usunded. Acu d asunded am ass-a? Asunded d aḥbas d uɣunzu n uxeddim neɣ n lakul, d la grève, akken ad naweḍ ɣer kra n yiswi. Alamma d iḍ n 19 ɣer 20 deg yebrir, anda i d-yella uxettar meqqren deg usensu asdawan neɣ la résidence n Lwad Ɛisi, anda i d-yella utɛeddi ɣef teqcicin. Amussu-nni asdawan neɣ le mouvement estudiantin yuɣal d amussu n tuddar, acku wwḍen ɣer warraw-nsen. Acku imesdurar ur ḥmin ara war isamin arraw-nsen, ladɣa ma di lbaṭel. Di temsalt-agi, ttwaṭṭfen 24 n yimdanen ɣer lḥebs, maca serrḥen-asen ticki, acku Ǧerǧer yeḥwaǧ-iten, mlalen di Lwad Ɛisi, ma d widak yessefsaden, ass-nni nerna-ten ssqef n teɛdawt yeɣli. Tagi ihi a mmi d taqsiṭ n tefsut n Yimaziɣen n useggas n 80, ma d tafsut taberkant d ayen i d-yebdan di 18 deg yebrir 2001, anida yettwanɣa Germaḥ Masinisa deg Wat Dwala, yerna aneɣlaf imiren yeskaddeb-d, yenna-yas d yir aqcic n 26 iseggasen, maca baba-s yewwi-d ttbut belli d aqcic kan n 18 iseggasen. Lmut ur teqqim ara kan deg Wat Dwala, maca tufeg almi d-teɣli 126 d ilemẓi. Di 2001 i d-tella tikli tameqqrant ɣer Lezzayer tamaneɣt akken ad as-awin la plateforme n Leqṣer i uselway. Aṭas n lexṣara, n lmut, ula d imejraḥ ɛeddan 5000 i d-yellan deg tefsut-agi-na, dɣa isem-is tafsut taberkant, acku ccfawa-ines ur tecbiḥ ara, ur telhi ara, amzun d lǧerḥ yettɣimin i lebda. D tidet am ass-a teḥzen, d acu kan ifrax-nni yemmuten di tefsut, mmuten ma yella nettu-ten, mačči ma nenṭel-iten. Tafsut n tizi, ma ad tt-id-nemmekti. Tafsut n tizi, ma ad tt-id-nemmekti. Ula d iḥebba, tiṭ ad d-tmiri. Ula d iḥebba, tiṭ ad d-tmiri. Asmi akken i yendeh ukerṭuc, yendeh ukerṭuc. Tagmat i yeddan d aɛwin, i yeddan d aɛwin. Si lḥwas neɣ d Ɛmiruc, neɣ d Ɛmiruc. Ɣef udem n Lezzayer i ɣlin, ɣef Lezzayer i ɣlin.